فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. برا علماء، برا حذين، برا أستاذ أكرمكم الله رحمكم الله. Al-Imam Al-Allamah Ahmad Ibn Muhammad Al-Qastalani Dalam kitabnya Mawahib Al-Laduniyah Beliau menceritakan Bahawa ketika Allah Subhanahu Wa Ta'ala Menciptakan Nabi Allah Adam Alayhi Salatu Maka Allah memberikan sebutan kepada Nabi Allah Adam ini dengan kuniah Abu Muhammad maka Nabi Adam alaihi wassalam pun bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala Ya Allah lima kanaitani bi Abi Muhammad Ya Allah kenapa engkau memberi sebutan aku memberi kuniah aku dengan sebutan Abu Muhammad Ada apa ini ya Allah apa hikmahnya ya Allah Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, Irfa raqsaka ya Adam. Angkat kepalamu wahai Adam. Maka Nabi Adam alaihi salatu wassalam pun mengangkat kepalanya. Beliau melihat ke atas. Maka hati beliau begitu tersentak. Karena di atas tadi ada satu cahaya yang begitu indah sekali. Satu nur yang terang benerang yang akan menyilaukan mata siapapun yang memandangnya. Maka Nabi Adam bertanya, Ya Allah, maha dan nur, Ya Allah, ini nur apa, Ya Allah, kenapa begitu hebat, begitu istimewa, ini siapa, Ya Allah? Maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Lawla huma khalaqtuka, Wama khalaqtu sama'an wala Wahai Adam, kalau bukan karena nur itu, wahai Adam, sekali-kali aku tidak akan pernah menciptakan engkau. Dan juga tidak akan pernah menciptakan alam semesta ini. Oh. Dialah Nur Muhammad Rasulullah oh. Sallallahu Alaihi Wasallam. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu tingginya derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala hingga pada hari kelahiran Nabi Allah Subhanahu wa taala berfirman Iftahu abuab al-jinan kulliha wa abuab as-samaa Wahai para malaikat-malaikatku Kalian buka seluas-luasnya seluruh pintu-pintu yang ada di langit. Buka selebar-lebarnya semua pintu-pintu surga pada malam yang mulia ini. Maka malaikat pun penjaga-penjaga langit membuka pintu-pintu raksasa. Yang ada di langit pertama, kedua, ketiga dan selanjutnya. Surga Aden pun dibuka. Jannatul Ma'wa dibuka surga Firdaus, Illin Darussalam, Darul Khulat semua dibukakan pada malam kelahiran yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tampak bagaimana keindahan surga saat itu. Pada hari itu Allah Subhanahu wa ta'ala menambahkan memberi hadiah kepada matahari tambahan cahaya. Tambahan nur sehingga bumi menjadi terang benerang sebagai penghormatan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bintang-bintang yang ada di langit pun seakan tidak mau kalah. Makhluk-makhluk luar angkasa yang begitu besar laksana raksasa-raksasa ini turun meninggalkan langit menuju ke bumi seakan mereka ingin melihat lebih dekat bagaimana kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari langit pertama sampai langit ke bumi dibentangkan satu sutra putih. Seakan sebagai tanda bahawa hari ini adalah hari besar. Hari ini adalah hari mulia. Hari ini adalah hari yang teragung sepanjang sejarah. Sayyidah Aminah radhiyallahu ta'ala anha ibunda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati beliau begitu berkecamuk. Campur aduk antara rindu, cinta, beliau begitu takut. Apa yang akan terjadi kepada anak saya? Huru hara apa yang akan terjadi kepada bumi ini? Apa yang akan menimpa alam semesta ini? Di tengah beliau benar-benar bingung, Tiba-tiba dari langit turun wanita-wanita yang begitu indah sekali. Dari langit turun wanita-wanita yang begitu cantik mempesona seakan-akan mereka ini adalah bidadari-bidadari yang baru saja turun dari surga. Maka wanita tadi membawa aroma yang begitu wangi. Semerbaknya sampai meliputi alam semesta. Sayyidah Aminah pun bingung Dari mana wanita-wanita ini? Siapa mereka? Kenapa mereka bisa tahu tentang kelahiran anakku? Bukankah aku telah menyembunyikan kelahiran ini? Dari mana mereka bisa tahu? Maka wanita tadi senyum Tuhan Kenal saya? Saya ini adalah Calon istri dari bayi yang akan lahir ini. Saya ini adalah Sayyidah Maryam Al-Batul. Samping saya ini Asiyah Imratu Fir'aun. Dan di sekitar kami ini adalah bidadari-bidadari dari surga. Allah subhanahu wa ta'ala izinkan kami untuk menghadiri acara kelahiran suaminya. Siapakah Sayyidah Maryam? Orang yang benar-benar menjaga kesucian dirinya. Benar-benar menjaga kesucian dirinya sampai pintu kamarnya lapis menjadi tujuh. Wa Maryam bint Imran allati ahsanat farjaha fa fihi min ruhina Karena Maryam ini benar-benar menjaga kesucian dirinya maka Allah Subhanahu wa taala balas dengan balasan yang serupa Terlahirlah dari beliau satu bayi suci yang nanti akan memimpin huru hara akhir zaman, yang akan menghancurkan kebatilan, yang akan memukul mundur kemungkaran, yaitu Nabi Allah Isa alaihissalatu wassalam. Siapakah Asiyah uh, Imratu Fir'aun? Dialah orang yang benar-benar menjaga imannya. Begitu mantap keyakinannya, begitu kuat pendiriannya walaupun beliau tinggal di tengah-tengah kerajaan Firaun, tapi sedikit pun tidak pernah bergeming. Wa radha <Syad> Allahu matalan lil ladzina amanu ra'at fir'aun. Id qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah. Wanajjini min fir'aun wa 'amalihi wanajjini min alqaumizh Mereka ini adalah orang-orang hebat. Mereka ini adalah wanita-wanita istimewa, ratu-ratu di surga, istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan wanita biasa. Bukan wanita sembarangan. Bukan wanita-wanita yang sudah hancur hatinya hanya karena gombalan-gombalan palsu. <laughs> Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah semakin dekat kelahiran yang mulia bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala mengirimkan tiga malaikat Malaikat pertama membawa satu guci putih. Begitu indah di dalamnya ada air suci yang nantinya akan digunakan untuk memandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang kedua membawa bejana yang terbuat dari emas. Malaikat yang ketiga membawa lipatan-lipatan sutra yang di dalamnya ada setempel kenabian. Ketika di detik-detik kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka turun dari langit sekelompok burung-burung ajaib yang patuknya terbuat dari batu zamrud sayapnya terbuat dari batu yakut mereka begitu gembira turun dari langit ke bumi dengan menghempas-hempaskan sayapnya hingga menutupi biliknya Sayyidah Aminah radhiyallahu taala anha terpancarlah dari tubuh Aminah satu sinar terpancarlah dari tubuh Aminah satu cahaya cahaya tadi menyebar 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 hingga meliputi seluruh dunia Romawi pun tampak jelas dari Mekah pada malam itu saat itulah terlahirlah yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa ajmala minka lam tara qattu ayni Wa akmala minka lam talidin nisa'u Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tidak pernah kedua mataku ini Memandang orang yang seindah engkau ya Rasulullah tidak pernah kedua mataku ini melihat orang yang sesempurna engkau yang menyejukkan hatiku seperti engkau ya Rasulullah. Khuliqta min kulli 'aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Maka malaikat yang pertama langsung mengambil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian memandikannya dari air suci tujuh kali. Setelah beliau dimandikan, disetempel di punggung belakangnya tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Wahai Muhammad, pergilah engkau ke mana saja berhadapan dengan siapa saja. Romawi, Persi, siapapun, kapanpun, dimanapun. Pasti mereka semua akan tumbang. Semua mereka akan jatuh di bawah telapak kakimu, wahai Muhammad. Allah. Setelah disetempel kenabian, Langsung diselimuti dengan limut sutera, dan beliau diletakkan di antara kedua sayap malaikat tadi, pandang ke atas, dari atas langit, tampak satu mendung raksasa yang dari mendung tadi memancarkan satu sinar yang begitu indah sekali. Suara mendung tadi begitu bergemuruh, terdengar ringkikan-ringkikan suara kuda. Terdengar suara hempasan-hempasan sayap mendung yang penuh nur tadi turun dari langit sampai ke kamarnya Sayyidah Aminah radhiyallahu taala anha. Terdengarlah suara tanpa rupa yang begitu menggelegar tufu bihi masharikil ardi wa magharibha. Wadahiluhul bihar, yang arifuhu bismihi, wanatih, wasuratihi. Wahai para malaikat malaikatku, antar Muhammad berputar ke seluruh penjuru dunia, ajak dia ke ufuk timur, barat, selatan, ke utara, bawa dia masuk ke dalam dasar lautan, dasar samudra, sehingga semua makhluk tahu siapa dia. Bagaimana kehebatannya, bagaimana keistimewaannya? Iring-iringan malaikat dengan kuda-kuda bersayap pun berjalan mengitari dunia. Terpancarlah nur nubuah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu baitin ansakuhu laysa <Sessizia> muhtajan ila surji. Seakan tidak lagi perlu dengan bintang Seakan tidak lagi perlu dengan bulan Seakan tidak lagi perlu dengan matahari Sekalipun karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Lebih terang daripada segala galanya Wa maridin ang Qad atahu Allah bil seakan tidak perlu lagi dengan dokter. Tidak perlu lagi dengan tabib karena memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah obat dari segala penyakit. Ketika beliau berputar, pada malam yang mulia itu, pada hari yang mulia itu, maka semua alam bergembira, para malaikat bergembira, ikan-ikan di lautan bergembira, gunung-gunung pun bergembira. Burung-burung pun terbang ke sana kemari, berkicau-kicau tanda kegembiraan mereka. Rahatil atiyar tashdu hilayalil maulidi. Rahatil atiyar Burung-burung begitu bahagia. Burung-burung begitu gembira. Mereka begitu ceria. Tashdu. Mereka bernyanyi-nyanyi. Melantunkan syair. Berkicau ke sana kemari. Karena mengungkapkan isi hati mereka. Fi layalil maulidi. Di malam penuh berkah. Malam maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bergembira dengan kelahiran Nabi. Ada satu hal yang benar-benar dihargai dan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Tarhibul Mustaqin, Al-Imam Nawawi Al-Bantani beliau mengatakan, dulu ada seorang yatim dia ini ditinggal mati oleh ibunya Maka ketika ditinggal mati oleh ibunya dia begitu sedih sekali ini ibu saya yang paling memperhatikan saya yang paling sayang dengan saya sekarang sudah wafat. Maka saya berazam saya kokohkan hati saya saya benar-benar niat semua warisan beliau tidak akan saya gunakan untuk dunia sedikit pun hanya akan saya infakkan untuk agama. maka beliau berjalan ada kumpulan-kumpulan manusia sedang berzikir ada yang sedang baca Quran ada yang sedang bercerita tentang kisah kehidupan nabi kehebatan nabi sifat-sifatnya nabi maka dia ikut duduk di situ dia dengarkan orang bayan tadi dia ikut baca Quran, ikut zikir, hatinya tampak tenang. Ini acara apa ini? Maka orang-orang mengatakan ini acara 12 Rabiul Awal peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah beliau tinggalkan acara tadi, tidur. Maka beliau bermimpi seakan-akan hari kiamat telah datang. Maka dia melihat orang-orang yang ada di neraka, melihat orang yang sedang dihisap, melihat orang yang disirat, melihat orang yang dimizan. Keadaan begitu penting sekali. Saat itu dia sudah duduk di surga. Maka dia melihat surga-surga sekitar itu ada surga yang begitu indah. Ada surga yang istananya tadi lebih megah, lebih sempurna, lebih enak dipandang daripada surga dia. Dia langsung berdiri, mau masuk ke surga yang lebih indah tadi, sampai di depan pintu, maka ditahan oleh malaikat. "Maaf, Tuhan, ini bukan bagian kamu. Hmm. Bagian siapa ini adalah istana khusus yang Allah hadiahkan." Allah khususkan Allah berikan hanya untuk orang-orang yang menginfakkan hart, ha, menginfakkan hartanya pada hari Maulid Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan bagian kamu. Ini orang-orang yang bikin acara maulid saja yang dapat istana ini. Maka dia langsung bangun dari tidurnya semua harta warisannya diberikan pada acara Maulid Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam yang mulia ini bagaimana kegembiraan kita bukan kegembiraan biasa. Tapi kegembiraan yang menimbulkan amal. Kegembiraan yang menimbulkan perjuangan. Kegembiraan yang menimbulkan dakwah. Bagaimana mulai malam ini yang biasanya tidak tahajud. Bagaimana malam ini tahajud. Oh. Yang punya harta diinfakkan hartanya. Bagaimana? Yang tidak punya apa-apa Bantu temannya. Cucikan bajunya. Hmm. Sehingga kita berharap dengan kegembiraan kita pada malam ini. Allah subhanahu wa ta'ala memandang kita dengan pandangan kasih sayang. Insya, Insya Allah. Siap? Ya. Mungkin itu saja yang saya sampaikan. Kurang lebihnya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.